Cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun, saat 12:30, efirde Zaman yayını. Bugün Qırım işğaliniñ 890-ıncı künü ketmekte. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. Qırımtatar siyasiy mabüsleriniñ işini baqqan Rusiyeniñ Şimaliy Kavkaz mahkemesi ekspertler kelişini beklemezden mahkeme taqiqatını yekünlegen. Bunı advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Rostov şeerinde keçken sene Aqyarda Hizb ut-Tahrir birleşmesine alâqası bar dep yaqalanğan dört musulmannıñ işi baqıla. Kurbedinovnıñ sözlerine köre, qadılar qabaatlanğanlarnıñ bile soravdan keçirmegenler. Nevbetteki mahkeme toplaşuvı avgust on altısına tayinlendi. Ondan soñ ise mahkeme qarar da çıqara bile. Qırımda eki loqsahane qapatıldı. Canköy ve Ermeni Bazarınıñ ağırayaqlı qadınlarını bala tapmaq içün Qurman ve Kezlevge yollaylar. Bunı işğal olunğan Qırımnıñ Sağlıq saqlav nazirligi bildire. Canköyniñ loqsahane binasında tamirlev işleri başlanğandır. İşlerni ise tek yılnıñ soñuna qadar yekünlemege işandıralar. Ermeni Bazar loqsahanesi ise plan boyunca ötkerilmek kerek olğan işler sebebinden qapatılğan. Acele yardım arabaları kelmey, hastahanelerde büyük nevbetler, ekimler eşitmege istemeyler, bu ise Rusiyeniñ bedava tibbiy yardımı. Aylıqlar alçaq olğanından sebep ekimler işten boşamağa mecburlar. Aqyarlılar yañı tayinlengen gubernator vazifesini eda eticisinden Sağlıq saqlav departamentiniñ yolbaşçısını işten boşatılmasını talap eteler. Eminler, o işten ketse, şeerde vaziyet deñişecektir. Моему сыну было плохо. 40 температура, пошли камни. Мы четыре с половиной часа ждали врача. Ему 34 года. Не 90, хотя и тоже человека жалко. Когда я позвонила, говорю, я за рулем, у меня машина, можно я привезу? Нет, ждите скорую. Сколько ее можно ждать? А вы думаете, что у нас одна каретная скорая помощь на Нахимовский район? На Жидилова вообще мамы молодые жалуются, что невозможно попасть к врачу, потому что его просто там нет. Врач принимает на улице Ластовой, а мамы с детьми и с транспортом таким просто не могут туда добраться. Мы приходим, талонов нет, талонов нет, талонов нет. Приходится ездить черти куда, говорит, к платным врачам для того, чтобы пройти специалиста. Вот она сейчас собирает девочку на поступление в это. Надо убрать его, немедленно убрать, иначе мы пропадем. Прошу вас, помогите нам, не то нам, участникам, детям любимым. Мы живем для них, детям, молодым людям, вам же. Помогите, уберите его, иначе что-то вот нет сил больше говорить. Прошу вас. Keriç bazarlarında faaliyet köstergen iş adamları iş yersiz qaldı. İşğalci akimiyeti olarnı tek ticaret noqtalarından degil de, atta satqan malından marum qaldırdı. Teşkil etilgen belediye teşkilâtları olarnı iç bir qarar köster olarğa iç bir qarar köstermeyip, iş yerlerinden quvğan. Şimdi o yerlerni diger satıcılarğa ayırğanlar. Все квитанции у меня есть об оплате аренды. Все, но договора аренды они мне не дают. Повесили свои замки, опечатали, администрация рынка, работать не дают. Вот одна точка, вы снимаете, видите, ее уже продали, на ней работают совершенно другие люди. То есть меня выгнали, другим людям отдали. Произошел захват, уже неделю, как мы не работаем. Вот. Работает другой человек. Документов мне не показали. Почему, как мне не приходить сюда, ничего. Все безосновательно было и физически и захвачено. Aqmescitte trolleybus aydavcıları narazılıq keçire. Naqliyeniñ ekseriyeti soqaqlarğa çıqmay. Tünevin tek 10 trolleybus öz seferine çıqtı. Aydavcılar bildirgenine köre, trolleybuslarnıñ tamirlemek içün şirkette parası yoq. Bozuq alda olğan naqliyede yolğa çıqqan aydavcılarnı ise DPS hadimleri cezalay. Qırımnıñ işğalciler yolbaşçısı Sergey Aksönov Krımtrolleybus şirketiniñ yolbaşçısını vazifesinden vaqtınca çetleştirdi. Начальство выпихивает на линию с неисправными, неисправными. То без лобового стекла, ну, это самое, ну, с всякими нюансами. А их менты штрафуют, ловят и штрафуют всех подряд. А начальство возмещать ущерб не хотят. Они говорят, ну что мы должны платить? И вот они не выехали. Вчера штрафовала ГАИ, сегодня тоже были случаи, когда выезжал транспорт с территории парка, а их останавливала просто ГАИ и штрафовала за неполадки. А что они будут нормально ездить, если у них запчастей нету, нечем делать, нечем ремонтировать троллейбус? Как они могут работать? Дело в том, что они ненормально ходят, друг, друг за другом идут так вот. Пятый, пятый идет, или шестой, шестой. Как-то как-то ненормально, режим какой-то непонятный. Тут я сижу, жду маршрутку, чтобы домой доехать. Просто они реже ходят, троллейбусы. Их не мало, раньше их больше было. Ну, сейчас давно жду. Давно. Ну, собственно говоря, мне торопиться некуда. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Cuma künü epiñiz içün hayırlı işlernen belgilensin. Daima ATR ile oluñız nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşkence.